So kini tanan gikan sa Ginoo apang gigamit as instrument ang atong mga higala mga Adventista ang Bisaya nga nagtrabaho dito sa abroad. So ato silang pasalamatan mga higala mga igsoon, pinaagi sa atong pagpalakpak. Daghang salamat mga igsoon. Palakpak! Gamit na bro, FM. Mata-mata. Okay, gasan to sigat. Sister Anita, salamat gid sa imo kabukas ang ganahan sa imong tagipusoon. Madamo nga business ikaw gitawag sa atong Ginoo. Nagaibalo ikaw sa mensahe sa kaluwasan apang nag-abot ining pinasay nga kigunan nga imo batunon sa karon sa Kristo bilang personal nimo nga manuluwas pinagi sining santos nga bautismo. Akong nagaampong ikaw magmatilud-anon magmatutom kag ang kapawan ni sa Kristo magabanaag sa imong kabuhi kag magalaton ini siya sa imong mga miyembro sa imong panimalay sa imong mga kapuhan sa imong mga kanakan kag focus ng mga katauhan niya yara sa imong palibot mahayagan sila sa kamaturan nga magapangibabaw magasilak sa imong kabuhi. Ako nga minasyon sa aming balita magabautismo sa imo sa ngalan sa Amay sa Anak kag sa Espiritu Santo. Ganman sa tiyak sa imo pagkapamatanon apang wala nimo ginpasugdan ng kalibutanon ng mga butang amo padayon nga magapaganyat sa imo apang imo gintugutan ang mensahe sa kaluwasan sa karon imo pagabatunon paturon nimo sa Kristo bilang personal nimo maluwas pinagi sa santos nga bautismo magmatinon-anon at matutom ikaw sa pag-alagad sa tuming Ginoo mahimo ikaw ang galamiton para sa pagtapos sa bulaton sa Dios kag manginhaligi sa iglesia. Ako nga ministro sa mga balita magabautismo sa imo sa ngalan sa Amay sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang wala ini nanging upang religion nga imo batonon sa Kristo bilang personal nimo manluwas pinaagi sa sining santos nga bautismo. Ako nag-ampong ikaw magpinumanon magmatutom
pinadayunon sa pag-alagad sa ating ginotugtog sa andaw sa iyong pagpahayag. Kanya akong ministro sa mga balita, magabautismo sa imo sa ngalan sa Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pilit sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasugo. Brother Jomel, dalayaw ng Ginoo, pangod sa kadaogan sa minsay sa kaluwasan nga nag-abot sa imo, at imo ginhatagan sa duog ang imong tagipusoon nga pasudlon sa Kristo, patunon kamaturan kag ang iya nga pagtawag sa imo nga baguhon nimo ang dalagan sa imong kinabuhi sa pihak-ayhan sa kasub-anan sa mga problema nga imo na-experiencehan apa ang Ginoo nagsaad nga mayarang nga buhi nga paglaom, mayarang kalipay nga dayon sa panahon nga magpadayon ikaw sa pag-alagad sa atong ginotugtog sa adlaw sa iyang pagpahayag, gani magmatidud-anon kag magmatutom ikaw sa atong Ginoo tugtog sa ikaduhang pagbalik sa atong manluwas nga Moses Kristo. Gani sa sining tilion, ako nga ministro sa may balita, magabautismo sa imo sa ngalan sa Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maangkon ang kalipay nga lulong, adunay mutungha, bagong ayuda, bala ang syudad, puluyanan sa katawhan, sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kung adunay mutungha, bagong ayuda, bala ang syudad, puluyanan sa katawhan, sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kay nagtuman sa iyang Rekta. Man, ano na? Sa piyak. May pambato. Go! Ay! Rikta na lang sa babaw! Ah, sa elementary, sa Inapuga, nagseminar kami. Oo. Sapagkat diri sa timbrano pa, agon nga makawid na sila sa aton nga culmination program. So, sa sini nga hapon, akong gid ginawakam kamutanan kag madamo gid nga salamat sa inyo nga pagkadto diri. Aton nga ipakita sa aton nga mga ginikanan ang mga finger plays nga aton nga natunan sa sulod sa anong ka gabi. Ini ang umared. Kamu na lang ha, hindi na kami. Ini ang umared. Begin. Ini ang uma. Ini ang panuma. Ini ang kararo.
good. Next is may duha ka iring gagmay. Ready? Start. May duha ka kay mitong hinog. Ready? Begin. Two little apples. Ready? Start. I shoot it. I catch it. I eat it. Okay, very good. Abi mana, napalakpakan ka lang yung mga bata. Okay. So, okay, tapos na, magapungko na ang tanan. Amahan! Mayang gabi sa mga kabataan! Okay, napugan lagi. Napugan! Okay, so dagang salamat sa manindot nga awit nga gihalat alang sa atong Ginoo nining kagabihon. Ayan, natapos. Okay, welcome sa aton mga bisita nga bag-o lang nag-abot. Pila diri sa aton karon pa nakatungha. Be sa no pa subong lang nakakadto, tambong. Be? Yara? Yara. Sino diri ang anong panawag ni? Ang wala absent halin sang Domingo. Wow, damo-damo gid wala absent. Sino diri ang may absent? Anak ko gihapon. Okay, hapit na mahuman ang atong seminar mga igsoon, kabyanan. So ako sigahom gid nga kamo may ara madamo nga matun-an sa atong sining lektura may tungod sa pag-angkon sa malipad nga pag-upod sa tunga sa mag-asawa.
resolution culmination about children disaster. Everything I'll be, I give it to you, Lord. Team M na eh. Team M na yung gamit na bro na. Team M. Mata-mata. Okay, gatag to sigat ah. Sigat na sigat. Time. God is good. All the time. Dalayawon ang Ginoo sa tanan nga tinion mga pinalangga nga mga kaabiyanan, doon mga kabataan. Tungod sa iya kaayo nga aton langkon karon. Yari na ang tinion sa aton nga culmination sa aton nga programa sa sulod sa isa ka semana naton nga pagbalik-balik rin o sulod sa anong ka gabi nga pagbalik-balik sa aton kabataan. Sa nga tinion, ang ining aton nga programa sa Happy Family Seminar, hindi ini siya mamaterialize kung wala kamo. So gani aton mi palakpakan aton kagalingon. Salamat gid nga madamo sa inyo nga pagsuporta kag sa inyo nga pag-abi-abi sa amon. Ang ari diri sa inyo atubangan, ini siya grasya halin sa Ginoo.
gigamit sa Dios ang iyang mga matutong nga mga katawhan. Ang aton mga kabyanan working abroad, ang pagtawag sila sa ilang mga OFW. Ang atong mga higala dito nga mga Adventistang Bisaya nag-amot-amot o mga financial gamay nga mga salapi aron matigom o makapatigayon kita diri sa Happy Family Seminar o mausap makatigayon ta sa paghatag og feeding kabahin sa itong mga culmination. Diya karon ang mga apos, bread, and spaghetti kapag kaunom sa atong mga kabataan. So kinitanan, gikan sa Ginoo, apang gigamit as instrument ang atong mga higala mga Adventistang Bisaya nga nagtrabaho dito sa abroad. So ato silang pasalamatan mga higala mga igsoon, pinaagi sa atong pagpalakpak. Palakpakan na to! Pwede ta makasulti, magdungan ta. Daghang salamat mga igsoon. Pwede natin na. Ready? Start! Daghang salamat mga igsoon.